Bo nigo abwata nse ase ekenyoro gia Tondori, kegotoka ase ewodi ye Rigoma, ebunge ya Kitutu Masaba ime ekaunti ya Nyamira, magega y'omosubati bw'emiaka egatwa gosiria obogima bwaye ase chinchera chi'obotutukanu ase bono ekageire ng'a nigo asiareretwe ebibiriri. Morikito Sophie Oigara nwarenge ase ensemo eyio, oroboti rwaye ase enchera y'oboikeranu. Amagombo na amayianda nigo abwata nse ime y'ekenyoro gi'etangi Tondori, ewodi ye Rigoma, ebunge ya Kitutu Masaba, ecounty ya Nyamira. Aya nigo agochicha magega y'omosubati bw'emiaka ya igatwa ase erieta Nancy Kemunto koboka ase emambia ya rero kwarigania omwana oye goika kogenda esukuru ase ere omonyene asoka isiko erio kogenda ase enyomba ya kebara gotwa amate. Korende tachieti goikerana ase chinguru chiamoerera. Riria nanyorire amang'ana aya bono mambia, nayaikeire nainche torigereria egekone, omonto oyio otarwarete ore buya, oikire bono mambia okure. Magega yaye nigo yakageire, nigo asiareire ebibiriri, abwo ase abanyakenyoro besokia na gochaka komokonya ase enchera y'okomosibia, korende nigo aibwateranetie ase ebinto ebio bianyara komoingera. goika gosiria obogima bwaye abwo abwo. Bono ekero tokoigwa egento buna eke, igo togostuka. Intwe akaigure ng'a ebibe biriri mbiroo. Na abanto bande bonsi barore ng'a omonto omonto ogochia ekenyoro obwate obokong'u buna obo, tebia abanto. Lakini naende buna tomaete korwa kare onye kobwate ebiriri nochia orwarigwe mbiri kobweana onye kogosoka isiko kabere, onye kore omorogi, mbianye korwarigwa. Abanyakenyoro abwo baichoire namagombo ne riyianda rinene, nigo besokia na koerera obwoba bwabo kobwatekana neng'ana eye y'ogosiarerwa ebibiriri. Korende egento tokobasaba buna intwe tobwate naintwe abana ebing'were erandi eye, motokonye ng'aki abanto abwo mbatokore igo naende kabere. Ase bono bamenta korua ogosaba gochia ase omogambi bw'orogongo oro, bakobwaterana amo nabarai bande kwangoyia kobeka ebarasa. Ekenyoro eke iga, erio korigia richibu ri'egiya ri'okogayana eng'ana eye, ekiagera yabeire gekorerekana eng'ana embe ase entunde entambe bono. Intwe bono egento nkeria togosaba ekenyoro eke, onde bwensi oroche omonto ekabira eyio obwate ebinto ekabira abanto obwate abana bagokina bono, bagocha gotokonya kare, oyobwate ebiriri mo mose motebe motebe naende airwe ase eserekari achie korwarigwa. Abanyanyimbo b'egeteseni gia keroka baikerana ase ensemo eyio y'etangi, na goika koira omobere o nyagesira goika ase engendu ya Ichuni. Nkoripoteria egeteseni eke iga gi'ensoko korwa iga ase ensemo y'etangi Tondori ime y'ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira, inche nkorokwa Sophie Oigara.